Tanyoe na takheun keu gob, lakée meu'ah. Na roh-roh taupat gob tanyoe? Na, jak lakée meu'ah. Dan peugah han lé ukeue. Nyang meunan siat tapeugah bunoe. Nyoe uroe nyoe leupah geuncar meuupat. Lewat Facebook, lewat HP kan, meusalok meuupat. Meunyoe jameun peue watée tanyoe meuupat? Watée tanyoe meuupat, meunyoe ka teungeut ureuëng, kiban meuupat hana soe deungoe. Uroe nyoe teungoh malam, tinggai langsong teugon yue. Ha, sabab ngon tuléh nyan upat sit jih. Bék pike upat beupeugah meunoe. Teumuléh. Ha, kali peugét status, yo, tanyoe hanjeuet ya kata Tuhan, atau, oh, ya, piôh siat keudeh, kamoe nyoe nyang muda-muda, nyang paih cara ngon tanyoe. Ha. Nyang hinan kheun keu gob, nyang hinan upat gob, nyang hinan pokok jih hoak. Hoak itu kan. Fitnah gob meusalok ya. Makin le ureuëng baca, makin le dosa dia. Itanyoe ka taéh, tapi upat berjalan. Ureuëng po upat ka teungeut, tapi ideh dosa berjalan. Ya, tapike. Teuka maté berjalan sit lom, ka geupeuleueh ideh na geutarek lé. Paih jai dosa tu, meunyoe salah-salah tapakai. Tapi nyang beutôi-beutôi tapakai, paih jai pahala, ada.